I bas kita mengketi kebaktin petang penatalayanen berngi si pemena enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, Injil Johanes, bindu 17 ayat 1 seh ayatna pelimaken. Johanes 17 ayat 1 seh ayatna pelimaken. Ogeken kami jenda nari, ras-ras kita ngetehkenca kata Dibata bagenda man banta. Bena katana, Jesus ertoto kerna ajar-ajarNa. Kenca dung Jesus ngerana, itarena ku langit, nina, "O Bapa, genduari enggo seh paksana. Pemuliakenlah AnakNdu, gelah AnakNdu pe mpermuliaken Kam. Enggo iberekenNdu man baNa kuasa nandangi kerina manusia, gelah iberekenNa kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-keri, man kalak si iendeskenNdu man baNa. Kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-keri e, itandai kalak Kam ngenca Dibata saja si tuhu-tuhu, dingen itandaina Jesus Kristus si isuruhNdu. Enggo Kucidahken kemulianNdu i doni enda. Enggo Kudungi dahin si iberekenNdu man bangKu. O Bapa, muliakenlah Aku, gundari i bas adep-adepenndu, bagi Aku ermulia nai ras Kam, ope denga lit doni enda." Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, berngi si pemena enda isehken man banta tema kebaktin petekan penatalayanenta, e me nandai Dibata si tuhu-tuhu. Kekelengen Tuhan, adi sinen bas kegeluhenta, kune jumpa kita ras kalak si langa sitandai, banci saja labo meterkel kita dekat, labo meterkel kita akrab ras ia. La ka bo bage kita jumpa ras kalak jelma si labo sitandai, mis kita nuri-nuri man bana. Situriken kegeluhenta, situriken kerina keadaan-keadaan si jadi man bana. Langkah pertama si pasti silakoken, tupung kita jumpa ras kalak jelma, pasti sitandai lebe kita ras ia. Berkenalan. Bagi nina usur kuan-kuan, tak kenal maka tak sayang, semakin kenal, semakin terbayang-bayang. Bagem awalna, adi sinen pe kita bas jambur pe denga bage. Lit temanta je kundul labo sitandai, labo situriken. Aku dapat lit perbeben jambur bagenda nina. Sa langa bo kita sitandai ras temanta ndai. E kin memang hal si pertama silakoken kita. Gelah banci kita sitandan, gelah banci kita saling mengerti, saling mengenal. La hanya pengenalenta, pengenalen biasa-biasa saja. La hanya pengenalenta, pengenalen secara identitas saja ngenca la. Tapi ateta mengenal temanta si deban, nandai ia uga kegeluhenna, nandai ia alu payo uga kecibalna, uga keberadaanna, uga situasina, uga karakterna, uga biakna, gelah banci arah pengenalen si lakoken kita e, kita semakin dekat ras ia. Anak perana ras si ngule-ngule gia dekat. Tak pernah gia nai sialami. jumpa ras si nguda-nguda, misalna sekalak anak perantau, pasti ola nina, "Beru kai kam, turang?" nina. "Bebere kai kam, ise gelarndu, ja rumah?" Ini lebe perkenalan singkat. Maka dingen ate ndai kataken kami, "Ngena kap ateku kam, i jenda kena rupandu," nina. Jarang nge sekalak anak perana idah si nguda-nguda mis tangkapna, "Aku ngena ateku kam mari," nina. Banci merawa kalak e. Banci kang si dahi ndai kari si mbuna. E nuduhkenca bahwa pengenalan itu penting man banta kerina. Penting kal kita nandai kecibal geluhta, penting kal kita nandai keberadanta. Gelah tuhu-tuhu, i bas kita enggo nandai kecibal geluhta, nandai keberadanta, sieteh kai si harus silakoken, kai si harus sibahan bas tengah-tengah geluh. Wari enda tema sangkep man banta. Uga kita nandai Dibata si tuhu-tuhu. Pertanyaanna man banta, engkai maka tema enda jembaken man banta? Apakah kita si pulung enda la nandai Dibata? Jadi ningku kita si pulung enda pasti nandai Dibata. Apakah kita si pulung enda tidak tahu siapa Tuhan? Jadi ningku kita si pulung enda pasti sieteh ise Dibata. Tapi apakah memang pengenalan kita tentang Tuhan enggo tuhu-tuhu mbages i bas pusuhta, enggo tuhu-tuhu sitandai ise kin Dibata si isembah kita bas tengah-tengah kegeluhenta enda? Sebabna kalak si tandaina atau orang yang sudah mengenal seseorang itu dengan dekat, maka dia juga akan memiliki keterikatan yang erat. Maka dekat hubungan ras Dibata. Adi enggo payo penandaita kerna Tuhan, adi enggo tuhu-tuhu sitandai Dibata, adi enggo payo ras tuhu ras sieteh i bas kegeluhenta sitandai Dibata, maka seharusna lanai lit si ngulangi kita i bas membangun hubungenta ras Tuhan. Persoalanta ternyata tidak begitu. Si hadapi kita, melala kepeken kalak ngaku, "Oh, aku kutandai ise Dibata, aku kutandai Kristus, aku kutandai ise Yesus." Tapi kinata kegeluhen si dalanina la nuduhken ia nandai Dibata. Kayak contoh. Contoh sederhana si usur si begi. Banyak sekali orang yang kita sebut dengan Kristen KTP. Kristen KTP. Ngaku sebagai orang Kristen, tapi banci bengket ku rumah pertoton pe sekali setahun pe banci. Apakah itu orang yang mengenal Kristus? Tak. Labo e kalak si nandai Dibata. Sebab kalak si nandai Dibata alu benar i bas kegeluhenna, pasti teridah i bas kai si ilakokenna, pasti teridah i bas kerina perbahanen-perbahanen si ituduhkenna bas kegeluhenna. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Menarik kal sada perenungen si sehken man banta erpalasken Johanes 17. Kai menarikna Johanes 17? Adi sioge Johanes 17 enda, enda ayat adi menurutku teks yang luar biasa adi sioge Johanes 17 enda secara penuh. Engkai maka teks yang luar biasa? Karena Yesus dalam teks itu berdoa untuk orang-orang percaya. Ertoto Yesus guna kalak si tek. Ertoto Yesus guna ajar-ajar. Ertoto Yesus guna kerina manusia. Adi sioge enda malem kel ate. Karena Yesus juga mendoakan orang-orang bangsa. E situhuna hal si luar biasa i bas kegeluhen kinitekenta, bahwa kita mengenal Tuhan si isembah kita, kita nandai Dibata, nandai Yesus si isembah kita e, e me Yesus si notoken kita bas tengah Kalau Yesus sendiri pun berdoa guna kita. Aku pe adi kuoge dan mis kuakap aku kal totoken Yesus. Kam pe kari oge lam bahasa Yohanes 17, bahwa Yesus berdoa. Kai totokenna? Gelah kita ersada kerina, gelah kita ndatken kemalemen ate, gelah kita ndatken keterkelinen. Kai si itotoken Yesus man banta? Berarti berngi enda ikataken man banta uga kita nandai Dibata si tuhu-tuhu e, bahwa kita mengenal Tuhan yang kita sembah melalui doa yang disampaikan oleh Yesus man Dibata. Ertoto pe ia man Dibata Bapa. Kerna kita manusia lang banci ka nembeh kal dena manusia. Langa bo kal, langa bo tentu kalak si bas konteks Yohanes 17 enda adalah orang-orang yang hidup dalam kebaikan, orang yang selalu melakukan kebenaran, orang yang isi hatinya penuh dengan hal-hal yang baik. Melala kang kalak bujur jenda, melala kang kalak si mesera man katanken jenda, melala kang kalak si ukurna ngenca ipebelinna i bas teks enda. Tapi Yesus berdoa untuk semua. Yesus mendoakan orang-orang yang percaya kepada Tuhan. E maka pengenalenta tentang Allah yang kita sembah, bahwa Allah itu adalah Allah yang mendoakan kita. Dibata si katawari paksa pe ertoto guna dirinta. Dibata si katawari paksa pe ertoto guna kegeluhenta manusia. E maka lanai banci lang respon tanggung jawab kiniteken man banta juga berdoa, mendoakan orang-orang yang ada di sekitar kita. E kari perlu sitata-layanken bas kegeluhen jabu. Kita tidak lagi berpikir tentang individual, ego, atau hanya keluarga kita saja. Langkah yang terbaik man banta nuduhken kinitekenta, belajar mendoakan orang-orang yang ada di sekitar kita. La ka bo kita notoken kalak si sekitar kita, notoken gelah mpesalang pusuh. Mpesalang pusuh bage. Aku pernah kualami, bas sada ingan kami pernah melayani. Kebetulan aku jadi pendengar i bas kebaktin ndai, lit sekalak serayan maba kebaktin. E maka, sang ia khotbah ndai, lit sekalak perpulungen terlambat masuk. Enggo khotbah serayan ndai, je ia maka masuk. Ban gereja kami nai la galang bagi gereja tenda. Mis idah ise si terlambat. Maka khotbah ia, dung ia khotbah ndai, pengakun kiniteken, seh si e maka persembahan, masuk ku doa syafaat. Awalna man kami doa syafaat itu baik-baik saja. Sampai akhirna nandangi dung doa syafaat ndai ertoto ia. Bapa, ertoto kami pe man bandu, Tuhan. Nandangi perpulungenndu si rusur terlambat, Tuhan, nina. Bage ia ertoto. Mpesalang pusuh. Benar, ukur sikit sitotoken enda. Dung la kueteh maka sitotoken ndai, lit kang kepeken sitik la ia siangkat. E maka pepuaskenna gelar doa syafaat notoken. Nah, itu bukan doa yang kita harapkan, tapi notoken kalak kami begitu. Tapi malah notoken hal yang benar. Tapi kita mau mendoakan orang lain, notoken kalak si deban gelah hal-hal si mehuli jadi bas kegeluhenta. Jadi alu bage ateta nandai Dibata e, maka kita juga harus mengenal dan Tuhan dalam doa-doa yang kita sampaikan. Sebab man banta, melalui doa itulah akan terbangun hubungan yang sangat erat dengan Tuhan. Jadi perlu kita talayanken man jabunta e. Bagaimana kita membangun kebersamaan kita dalam berdoa bas tengah-tengah jabu. Gelah tuhu-tuhu anak-anak pe pagi tehna penting kal pe notoken kalak si deban. Enda me hal si pertama si banci siidah. Lalu hal yang kedua, uga kita nandai Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. sada pengakun si isehken Yesus i bas ayat 1 ndai. Nina, "Pemuliakenlah anakndu, gelah anakndu pe mpermuliaken kam." Berarti kita nandai Dibata e, si tandai arah Yesus Kristus, si enggo nuduhken diriNa, si enggo mereken diriNa man banta manusia, si enggo isehkenNa kai si enggo ipadanken Dibata, maka Yesus me kap pagi si nelamatken manusia i bas kerina dosa-dosa si ilakoken manusia ras Tuhan. Kita mengenal Tuhan dari Yesus Kristus. Kita nandai Dibata arah kai si ilakoken Yesus Kristus. Tindakan-tindakan si e me erbahanca pengenalenta man Dibata menjadi pengenalan yang benar. Kai nari nge kap si kurang? Bahwa Yesus hadir guna diri kita, bahwa Yesus hadir untuk kita, bahwa Yesus memberikan diri, mengorbankan diri untuk keselamatan diri. Enggo tangkas tuduhkenNa kebenaran kerna diri. Lalu kenapa masih muncul keraguan-raguan dalam diri kita? Kukugi ndai responsorial tadi. Jangan-jangan dalam kehidupan kita, ketika lit kenca si terjadi la bagi ukurta, kita lalu menyalahkan Tuhan dalam kehidupan kita. Bage kin Dibata la keleng ate man bangku. Padahal Tuhan bukan tidak mengasihi kita. Labo la keleng ate Dibata e man bangku. Tapi dalam setiap proses kegeluhenta enda, lit usur hal-hal si ate Dibata iajarkenNa man banta kerina. Lit usur hal-hal si enggo isikapken Tuhan jadi pelajaran-pelajaran penting bas kegeluhenta. E maka biak si perlu sinen i bas kegeluhenta, biak si perlu sipebelin i bas kegeluhenta, e me biak si metengget, metengget ngedehen kai pe bas kegeluhen, gelah sidatken sada pengajaren si mehuli si ibereken Tuhan. Adi la kita metengget, memang seri saja siakap kegeluhen enda kerina. Melas pe wari e biasa siakap, mbergeh pe wari e biasa siakap, sukses pe usahanta biasa siakap, la ka pe sukses usaha biasa saja siakap, ku gereja kita biasa saja siakap, la ka kita ku gereja biasa saja siakap, kai pe la lit perbedaanna man banta. E biak kalak si la metengget bas kegeluhen. Tapi kalak si metengget, sekecil apapun terjadi bas kegeluhen, pasti mis nge bas pusuhna e. Ada apa tuh? Engkai maka bage? Adi perbulan ras ndeharana ka bage. La kenca senyum kap Moria, biasana bas kami Mamre mis nungkun-nungkun, maka la ka senyum Moria kami, nina ka bas pusuh kami. Kami pe bicara ke kami lalap je bas tengah jelma si nterem e. Kam pe Moria pasti tersungkun-sungkun. Kok Mamre kami diam hari ini? Ada apa? Tandana kita memang orang yang metengget. Si tatap, si dalami, si ne keadaan-keadaan, maka melihat setiap hal yang terjadi bas dunia. Lalu e si ikataken Yohanes ndai man banta bahwa kita nandai Dibata e arah Yesus Kristus, si Anak Dibata, si enggo merekenNa diriNa man banta manusia. Maka pengenalan itu akan menuntut kita melihat segala hal yang diinginkan Tuhan bagi kita kerina. E cara si peduaken. Cara si peteluken, nandai Dibata arah kuasa si iberekenNa man Yesus Kristus. Kita tentu mengenal Tuhan dengan kuasa yang Dia miliki. Apai kam kuasa bas dunia enda si banci nandingi kuasa Dibata? Tidak ada. Jadi genduari, main dari si darami kalak genduari melihat peristiwa si mbelin. Adi sikaitken ndai ras tema mingguta, mencoba melihat melihat hal-hal yang luar biasa bas kegeluhen. Kai maka sidalani hal-hal yang luar biasa? Erkiteken sitandai Dibata e memiliki kuasa melebihi kuasa manusia. E maka sidalani usur hal-hal si mbelin i bas kegeluhenta, karena kita percaya kepada Tuhan. Lalu kita lihat kehidupan kita. Bas kai kap la sitandai Dibata dengan segala kuasa dan kemuliaan? Kai kap hal si mbelin, hal si kitik la kerina jadi erkiteken Dibata? Semua jadi erkiteken Dibata. Berkat kita ku Berastagi, sitatap deleng-deleng e, sitatap Gunung Sinabung. Oh, itu karya Tuhan terjadi. Lawes ka kita ku Perbaungan, ku pantai, siidah lawit si belang, la lit batasna lawit ndai. Itu karya Tuhan. Berkat ka kita ku Palapa, sitatap Danau Toba penata panah nari, ise kap manusia ngasup erbansa kuasa si mbelin bagah ndai? Jine. Danau kai pe ban manusia la pernah banci menyaingi danau si diciptakan oleh Tuhan. Berarti begitu banyak kuasa yang Tuhan tunjukkan bagi kita. Enggo melala kuasa si ituduhken Dibata man banta kerina. Lalu berikutnya kita mengenal Tuhan dari mana? Nina ayatna si peteluken, kita nandai Dibata si tuhu-tuhu, janah sitandai Jesus Kristus si isuruh. Kai tujunna e? Guna ndahiken dahin si ibereken Dibata man Jesus Kristus. Kita nandai Dibata arah kerina perbahanen-perbahanen, arah kerina karya si ibereken Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta, arah kerina perdalanen kegeluhen si idalani kita, banci siidah i je uga Dibata erdahin man banta. Bage sitandai, bage siidah Tuhan, di mana Tuhan memiliki kuasa melebihi si lit i bas kita manusia. Pertanyaanna man banta, apalagi yang membuat kita ragu berserah kepada Tuhan? Kai nari kita alasan erbahanca kita maka lanai tutus ersembah man Tuhan? Ku gereja pe maun-maun, maun-maun je ukur, maun-maun la. Bas gereja pe banci kanggo je ukurta, darat kang ukurta. Banci ka bage keadaan si adapi kita. Padahal Tuhan itu sudah banyak berkarya bagi kita. Lanai terbatas, lanai terligai, seh pelalana hal-hal si enggo ibereken Tuhan, seh pelalana hal-hal si ituduhken Tuhan man banta. Kita manusia kai si banci silakuken? Kita tidak memiliki apa-apa. Kai pe labo lit kengasupen i bas kita, kai pe labo lit hal si banci sipebelin i bas dirinta. Kai buktina si kerina? Nina ndai bas ogenta si pemena Jeremia 9 ayat 23 seh 24 nina bagenda. Nina Tuhan, "Kalak pentar ola megah iakapna kerna kepentarenna. Kalak megegeh ola iakapkenna gegehna. Kalak bayak ola megah iakapna kerna kebayakenna. Adi lit kalak atena ermegah ate, megahlah iakapna perbahan itandaina Aku. Sebab keleng ateKu tetap kap, dingen Kubahan si bujur ras si benar. E me perkara si erbahanca meriah ukurKu, Aku Tuhan si enggo ngerana." E sisehken Dibata man Jeremia. Kemegahen doni labo banci menggantiken kemegahenta nandai Dibata bas kegeluhen. Kemegahen doni enda labo banci menggantiken kemalemen ateta nandai Dibata. Memang meriah lit kita memiliki apa yang ditawarkan dunia man banta. La kabo berarti la perlu si, bahkan la kabo perlu kai si bas dunia dan gereja tadi kira kam hal-hal yang ada di dunia ini semua. Tapi tidak pernah menggantikan kebanggaan kita nembah man Dibata. Em si maksudken Johanes man banta. Maka kalak si enggo nandai Dibata alu tuhu-tuhu teridah i bas kegeluhen si idalani. Lanai ia sekedar mengenal Tuhan, lanai sekedar tahu tentang Tuhan, memulai tahun pelayanan gereja. Tahun enda fokus pelayanan membangun relasi kinitekenta ras Tuhan. Carana uga, carana nandai Dibata. E maka enda me kari si perlu si pelayan. Gelah tuhu-tuhu kerina pelayanan-pelayanan si lakuken kita, muaranya menghantarkan kita mengenal Tuhan, bukan muaranya menghantarkan kita melihat kemegahan diri. Lanai nge bagi tujun. Tapi tujun si utama membangun, uga kita nandai Dibata, uga kita mengenal Tuhan, lalu kita bisa bersaksi tentang Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Ertoto. Bujur Bapa, iajarindu kami guna nandai Kam i bas kegeluhen kami. Iajarindu kami gelah banci tandai kami Kam. Arah kerina kuasa ras kemulianNdu si lit i bas doni. Bujur Bapa, iajarindu kami gelah ngasup kami nuduhken kerina sura-sura Tuhan. Gelah e pagi erbahanca kami megegeh, kami paguh, kami ngasup ngidah sura-suraNdu si mbelin. Gelah kai pe jadi bas kegeluhen kami, tetap idah kami dingen ipuji kami Kam, Tuhan. Bujur i bas kataNdu ndai, Bapa. Ajari kami makeken kataNdu e, gelah teridah i bas kegeluhen kami si tep-tep. Sebab reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si mbelin.